Бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады боны агъоммӕ республикон зӕрӕдты хӕдзар Узӕлды сарӕзтой чындзӕхсӕв. Михаил ӕмӕ Марина Зайчик сӕ цард баиу кодтой ӕмӕ сарӕзтой чындзӕхсӕв сӕ хиуӕтты ӕмӕ ӕрдхӕрдты хсӕн. Алцыдӕр рауад куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чындзӕхсӕвы макияж, урс къаба ӕмӕ сиахс костюмты. Ацы ног бинонтӕ хӕдзары фыццаг не сты. Сӕ цард дзы ныридӕгӕн баиу кодтой авд къайы. Цӕуы сыл 60 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ ацӕргӕ адӕмы хӕдзары директор Хъӕцмӕзты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын сӕ азтӕ цӕлхдур не сты. Чындзӕхсӕв саразынӕн сын баххуыс кодтой горӕты цалдӕр куыстуаты. Бӕрӕгбон ресторанты арӕзтӕй ӕвзӕрдӕр нӕ рауад. Ӕппӕт бинонтӕн дӕр зӕрӕдты хӕдзары хицауад скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ӕстӕм июлы. Баст у Петр ӕмӕ йӕ бинойнаг Февронияйы кадӕн. Абон Зӕрӕты хӕдзары ис стыр бӕрӕгбон. Канд Уӕрӕсейы нӕ, махмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бӕрӕгбонмӕ, фӕлӕ ма Зӕрӕты хӕдзары заботӕй узӕлды уыдзӕн абон стыр чындзхаст. Чындзхаст ви чындзырвыст, уый тыххӕй мӕ дыууӕ дӕр ацы хӕдзарӕй сты, лӕппу дӕр ӕмӕ чызг дӕр.